Chyu rum ai Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, KBC Muna Kyit Hkai magam dap kaw na, KBC Online TV kaw na, yawng hkra ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, kyu hpyi shakram dat ai law. Dai ni February praw 5 ya shani gaw anhte yawng chye ai, rawt malan nhtoi rai nga ai. Rai gaw, rawt malan nhtoi hta KBC Ginjaw kaw na, dai ni online TV mung lahkawng ning wa hpring ai shani rai nga ai. Dai majaw, ndai online TV hpe hkap yu n-gun jaw nga ai, hkap yu nna hpaji jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hkra hpe grai chyeju dum ai, matut na mung hpaji jaw la myit. Rai gaw, MBC amu madu KBC rung de lung wa na wa tsun ai. Dai ni nanhte KBC ni MBC n lu galaw hpe nanhte galaw nga ai, nga lam hpe wa tsun ai hku re. Dai hpe anhte arawng la hku n re ai. Hpa majaw ngu shaloi gaw, dai ni IT prat hta mungkan gaw nta langai mi zawn, mare langai mi zawn sha re ahkying aten hta, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku na mung, anhte mai byin ai daram, ndai online hpe akyu jashawn ai de na, magam bungli galaw nga ai, Karai Kasang a sasana magam bungli ngu lam hta e, bat shagu, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe kayat nna mara ai, matut na KBC hta galaw nga ai shiga ni hpe bat shagu ning rai na, anhte galaw shapraw nga hku re ai. Ndai gaw, grai hkum tsup a ni, ngu shaloi gaw, anhte grai hkum tsup hkra, dai ni du hkra, n lu galaw hku re ai. Dai majaw mi tsun ai, arawng la lam n re ai. Rai timung, anhte prat hta hkan nna, anhte online TV hpe, dai ni February 5 ya shani gaw, lahkawng ning hpring sai hku re ai. Lahkawng ning ladaw ahkying aten hta, mayak manghkang ni, mayak manghkang ngu lam hta, kalang lang mayak ni gai nga ai, rai timung, anhte kabu gara hte tawt lai lu ai, kabu gara hte galaw lu ai, jak arung arai ni, n hkum n tsup ai lam ni nga ai, rai tim, anhte mai byin ai hku na, anhte galaw shale nga hku re ai. Rai gaw, dai ni lahkawng ning hpring ai ahkying aten hta, hpa baw wa mu i, ngu shaloi gaw, tsawra ai hpung kanu kawa ni, ramma shayi shadang sha ni, ndai online TV mungga lamang hpe yu nna, Karai Kasang a mungga hpe madat nna, grai rai na madat nga lam hpe mu na gaw grai yu n-gun lu ai, grai kabu ai. Nkau mi WeChat hkan e share hkat ai, nkau mi wall Twitter, nkau mi YouTube hkan e ning rai na, bai share hkat ai, bai garan kachyan hkat ai. Ndai lam hpe mu shaloi gaw, anhte grai kabu hku rai nga. Dai majaw, dai ni anhte ndai online TV gaw manu mana e awng dang ai ngu na mai tsun ai hku re ai. Hpa majaw ngu shaloi gaw, ndai prat hta hkan nna IT prat re ai. Rai gaw, maga mi de ndai media grai ahkyak ai hku rai nga. Dai ni KBC shangwang buga ginra shagu hta nga ai kanu kawa ni a shiga hpe, anhte dang di dang dep ai daram, hkum ngau shagu na lu na matu, anhte ni ndai kaw na galaw shale ai hku re ai. Matut na press media hpe mung anhte matut n di galaw nga hku re ai. Rai gaw, ndai kaw e media grai ahkyak ai ngu lam hta e, ya ginwang nkau mi muna kyit hkai dap grai nga sai hku re ai. Rai tim, nkau ginwang gaw muna kyit hkai a ndai namchyim hpe grai rai na naw hkam sha ra nga hku rai nga. Tsun mayu gaw, ginwang shagu hta ndai muna kyit hkai hpe atsawm sha galaw let, anhte Karai Kasang a sasana magam bungli hpe rau chyawm gun hpai na, rau chyawm galaw na, buga ginra langai hte langai a galaw nga ai sasana ni hpe jawm htawng madun na, ndai wa grai ahkyak ai hku re ai. Ndai manang ni a ga gaw, hpa baw ta ngu shaloi gaw, media change to the world, shing n rai, media change to the village nga tsun ai hku re ai. Dai majaw, ndai media gaw shinggyim uhpawng hpe mung grai galai shai shangun nga ai lam hpe mu mada lu hku re ai. Dai majaw, ndai mungkan langai mi zawn sha re ahkying aten hta, anhte KBC muna kyit hkai magam dap gaw grai ahkyak ai shara kaw nga taw nga sai, ngu lam hpe mu mada lu hku re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ji nba ni, anhte mayak manghkang, mayak amyu myu nga ai lapran kaw na, anhte a kaji kawa ni, anhte a shawng na tam na hpu shawng hpu ba ni, ning rai na, woi galaw tawn da ai, mu na gyit hkai gaw, dai ni lahkawng ning hpring sai hku re ai. Dai majaw, ndai KBC mu na gyit hkai online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw la nga ai, nu wa hpung masha ni, nkau mi Messenger hku na hpaji jaw ai ni hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Nkau hpaji jaw ai lam hta anhte galaw na matu grai hkyen ai rai tim, nkau comment hta gaw lu galaw na madang n nga shi majaw, ndai madang naw re ai hku re ai. I, dai majaw, shara shagu hta jam bra taw nga ai, tsawra hkungga ai nu wa ji nban yawng hkra, ndai KBC online TV mungga lamang, shiga lamang ni hpe yu n-gun la nna, Karai Kasang a mying ningsang hta grau rai na, galu kaba rawt jat sa wa ga, ngu de, dai ni lahkawng ning hpring ai ahkying aten hta ning ngu na, shakram mungga hpe tsun shana n-gun jaw dat ai hku re, chyeju kaba sai.